Sobrang asim yung isa. Meron pa dito miso, ano, mas manibalang lang eh. Tutak ko lang. Yay! Yay! Teka na lang. Pre! Dahil yung gasolina. Pre! Wala naman siya sasakinan eh. Ah, yan. Pre! Naman ka raw. Ang ganda niya. Ano, hawakan ko? Stop! Tawakan mo kuya. Ay, Sige yan eh. Pwede nyo to. Mayroong nangingimangga guys. Bigyan natin. Ilan ba Bigyan